Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akked tṣebḥit n wass-akini, ihi, n wass n lexmis, donc ad d-nawi akka srid ciṭuḥ, une petite revue de presse n kra iǧurnanen, wwiɣ-d deux journaux, ad awen-id-nehder ɣef la météo, imi yekkat ugeffur. Ad nebdu s la revue de presse, aql-aɣ i tlemmast n compétition, nerna-d Liberté, yiwen, il a plus un caractère politique, ma d wakini, c'est un caractère sportif. D acu i d-yenna Compétition? Akka tettwalim Compétition, ihḍer-d ɣef temlilit i tettheggi terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ara d-yilin ass n ssebt 14 cutamber 2019. Akka tettwalim, Velud annonce la couleur, on va prouver notre bonne santé, je connais tout sur Horoya, je n'ai rien laissé au hasard. Voilà d acu i d-yenna akkit, i d-yenna Velud, Hubert Velud, asleɣmay n la JSK. Akka tettwalim diɣenni, wwin-d awal ɣef Ben Abderrahman, Nassim Ben Abderrahman, le directeur général de la JSK, i d-yennan: les Guinéens sont libres de dire ce qu'ils veulent. Ma d Mamadou Antonio Square, akken teẓram, wakini d président n Horoya Conakry, d wara tleɛɛeb la JSK, donc ass n ssebt, atan d acu i d-yenna netta, yenna-ak: on est là pour un bon résultat. Ma tebɣam ad nxeẓer ar daxel, ad d-nwali d acu yellan daxel, d acu i d-nnan daxel, ma llan kra les articles nniḍen intéressants, akka tettwalim daki: Belmadi, pour gagner la CAN, j'ai dû enlever les perturbateurs. Voilà. Dakini, voilà, Belouizdad, dans le vif du sujet. Aha, ta tura dakini ɣef la JSK, akka tettwalim. Le coach insiste sur la discipline et la tactique. Voilà, Hamroun Douicher, Hamroun pourrait faire la différence. Les supporters doivent soutenir l'équipe du début jusqu'à la fin. Voilà, d acu, mlilen vendredi, ilɛaben akkit ad mlilen ass n lǧemɛa, ad mlilen ass n lǧemɛa d usensi i turar, akka tettwalim dakini. La liste de wid ara ileɛben la rencontre akini. Donc, la liste des 18 sera arrêtée ce soir. Voilà. Avec la qualification de Rayah et de Juma, il devra sacrifier ceux qui ne sont pas en forme. Voilà. D waki i d-nnan Nassim Ben Abderrahman diɣenni, ssadren-t-id, akken teẓram nekkni diɣenni newwi-d awal yid-s, nurujistri-t-id, iǧaweb-aɣ-id, voilà. Dakini, akka tettwalim, Mamadou Antonio Souaré, président de Horoya Conakry, aux dirigeants, sept internationaux vont rejoindre l'équipe mercredi soir. C'est-à-dire, ad d-awḍen les joueurs, les internationaux-nsen, ad d-ruḥen ɣer dakini. Akken t-id-nenna iḍelli, imi d-tewweḍ terbaɛt akini, yella Rachid Kana akked Mass Nassim Ben Abderrahman, le DG de la JSK. Donc, d nutni i d-yesteqblen la délégation guinéenne. Voilà. Donc, d wakini, grosso modo, d acu d-yeddan di Compétition. Ma neqqel-d ɣer Liberté, Liberté, voilà, d acu i d-tehder, tehder-d surtout débat sur les textes devant encadrer la présidentielle, donc sous les auspices du FLN et du RND. Voilà, wwin dakini Karim Tabbou arrêté. Diɣenni, dakini, la Banque mondiale énumère les préjudices des importations. Mbeɛd, regain de la mobilisation, le 30e vendredi azekka pour la confirmation. Voilà, donc, d acu i d-tewwi Liberté à la une. Akka tettwalim dakini diɣenni, le dilemme du jour, il est compliqué ass-akini. Voilà, ils connaissent, les Algériens connaissent tous les grands succès de Julien Clerc. Gaïd Salah, ma préférence. Triba, fais-moi place. Bedoui, ce n'est rien. Voilà. Soolking, fait fond, je vous aime. Voilà. Waki yettɣenni Julien Clerc, voilà. Mass Ḥemmuc yewwi-d ɣef l'emblème amaziɣ, politique et justice. Voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini, la revue de presse n wass-akini. Ad d-iniɣ kan diɣenni. Ad d-iniɣ kan, yella ugeffur, enfin, yewwet ugeffur deg yiḍ-akini. Donc, semmeḍ lḥal ass-agi i Tizi Wezzu. La tettwalim, wwiɣ-d les croissants. Wwiɣ-d les croissants, voilà, des croissants. Tura ad awen-id-sekneɣ le centre-ville. Le centre-ville, di tṣebḥit, surtout deg yiḍ, il y a, amek i s-qqaren, yella un excès de vitesse deg umkan-akini, ad twalim tikerras amek i ttɛeddayent. C'est un excès de vitesse extraordinaire i iḍerrun dakini. Akka, ɛla kulli ḥal ur d-yettbin ara mliḥ, mi ara twalim tikerras amek i ttazzalent dakini, di le centre-ville. Ayen kan, ad nɛiwed. Voilà. Ad ẓret tura amek i ttazzalent tkeryas. Ba, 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 ba. Ha, ba. Ttazzalen, ttɣawalen mliḥ. Axaṭer il n'y a ni dos d'âne ni walu dakini. D ayen i yeǧǧan xeddmen l'excès de vitesse. L'excès de vitesse, il faut faire attention dakini, c'est, ad s-tiniḍ tiswiɛin yettuɣal am l'autoroute, ah. Voilà. Teẓrimt amek yettili l'excès de vitesse deg umkan-agi. Voilà. Akken ad d-afen ayen ad yuqem, yexla ubrid, donc ils appuient sur le champignon. Ama d lebɣi ad xedmen dakini ayen ad xedmen, ilaq ad xedmen, amek i s-qqaren, les dos d'âne, pour éviter ad d-iḍru les accidents. Inchallah, ur d-yeḍru ɛla kulli ḥal. Mais ttwalim l'extrême, winnat yettilin, ttɣawalen. Tura yenqes cwiya, tura parce que tuli cwiya tafat, teqwa la circulation. Di tiswiɛin n ṣṣbeḥ ad twalim amek i ttazzalen dakini, amek l'excès de vitesse, amek i t-xeddmen, ad testeɛǧbeḍ. Voilà, donc bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ akka une image de la ville Tizi Ouzou, amek i ttɣawalen. Tura ad d-ɛeddint tkeryas, ad twalim vraiment, vraiment, ad twalim amek i ttɣawalen. Muk, muk, muk. Ah, c'est vraiment, ttazzalen xaṭer, muqel ta. Hop. Voilà. Llan kra, vraiment, xaṭer, xaṭer wihna, xaṭer. Xaṭer wakini. Ha. Ha. Ttazzalen. Ttazzalen bezzaf. Hada. Ttazzalen bezzaf i ttazzalen. Bezzaf i ttazzalen. Ha. Ttwaliɣ drus yid-wen. Teqwam ara. Ẓriɣ ara acuɣef. Ṣṣbeḥ akini, c'est vrai, c'est difficile de faire un direct anda nniḍen. Donc, je pense ad nexdem kan un direct akka syakini, voilà. Syakini, voilà. Centre-ville. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Akk yid-m, pendant la journée, nruḥ ad nwali zdat amek la vente des tickets, le stade. Ad nruḥ ad nwali dinna, ad d-nawi ttṣawer, ad nẓer qu'est-ce qu'il y a de nouveau. Et s'il y a quelque chose de nouveau, restez branchés avec Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen, ar tufat.